rechazo. Tapones. Los terrenos metas tapones. 200 metros, pero si yo doy 3 pitidos en cualquier momento, hay un terreno metro que tiene que pegar un tiro. ¿Vale? Siguiente, obstáculo principal. Ahí es donde se da chicha. ¿Por qué? A 600 metros era... Visto. Van a estar un par de fusileros, ¿vale? En vigilancia, como hemos dicho. ¿Cuánto habéis marcado? Yo dos, máquina y proveedor. Vale, van a estar ya ahí, ¿no? ¿Vale? Se supone que desde ahí hasta el siguiente hito, que son los 200 metros. Claro, desde ahí 50 ya de ahí. Desde los 200 para atrás es ya lo que queda. ¿Vale? Bueno. Sí. Sí, que son los 3 sectores nuestros. Venga, más rápido, más rápido. Dale, dale.